Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 11:13 a.m. Eastern Daylight Time, Monday, July 23rd, 2012. A severe thunderstorm warning is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. A severe thunderstorm watch is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning for Southern Ontario at 12:01 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, July 23rd, 2012. A severe thunderstorm warning is issued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, and Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. A severe thunderstorm watch is continued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park, Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 11h13, heure avancée de l'Est, le lundi 23 juillet 2012. Une alerte d'orage violent est maintenue pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Une veille d'orage violent est maintenue pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 12h02, heure avancée de l'Est, le lundi 23 juillet 2012. Une alerte d'orage violent est émise pour Parc, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières et Deep River, Whitney, Parc, Algonquin est. Une veille d'orage violent est maintenue pour Parc, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières, Deep River, Whitney, Parc, Algonquin est, Bayfield Inlet, Dunchurch et South